What the echo sounder? Ang echo sounder kay usa ka gamit sa barko nga sukod sa kalalom sa tubig ay lalom sa barko. Magdala kini og tingog nga balod, ultrasonic wave padulong sa ubos. Kung maigo kini sa ilalom sa dagat, mobalik ang tingog. Sukdon dayon sa instrumento ang oras nga gigamit sa pagbalik sa tunog aron makwenta ang kalalom. Makita nato ani ang parts or button sa echographs. Power. Ang power button mao ang gigamit para i-on o i-off ang echo sounder. Nagpaandar o nagpagapalong sa unit. Kinahanglan i-check permi nga naka-on ang system kung gamiton ang navigation. Kini mao ang power button ang gamit ani kay aron i-off o i-off on ang echo sounder. Kinahanglan nato i-on kini kung mag-monitor ta sa kalalom sa tubig. Range. Ang range button ay gigamit aron mopili og sukod sa kalalom nga ipakita sa display. I-adjust kung unsa kalalom ang coverage pananglitan 0 to 50 meter o 0 to 100 meter. Naghatag og husto nga scale based sa palibot. Kini ang maong range button ang gigamit ani kay aron i-adjust ang sukod sa kalalom nga makita nato sa screen. Pananglitan kung lapad ang tubig, pwede nato ibutang sa 0 to 200 or 0 to 500 meters. Mark. Ang mark button ay gigamit aron ibutang ang reference mark sa record o display. Nagmark sa importante nga punto sa graph o screen. Useful sa paglog sa specific nga kalalom. Kini mao ang mark button kung ato ni i-press. Magbutang kini og marka sa display. Ang gamit ani maora mahibal-an nato ang specific nga kalalom nga gigusto natong i-record. Ang gain button kay gigamit aron makontrol ang sensitive sa echo sounder. Taasan ang gain kung gusto makita ang gigmay nga echo. Kung ubos ang gain, mas limpyo ang screen pero basin mawala ang uban nga echo. Kini mao ang gain control ang gigamit ani kay aron i-adjust ang sensitive sa signal. Kung taas ang gain, mas daghan ta makita sa echo, pero kung gamay ang gain, mas limpyo ang display. Alarm. Ang alarm button kay gigamit para i-set para ang minimum depth nga luwas para sa barko. Maghatag og tunog o alerto kung mas babaw ang tubig kaysa sa imong giset nga depth. Importante aron malikayan ang grounding. Kini mao ang alarm button ang gamit ani mao ni ang mag-set og safety depth. Kung ang tubig mas babaw kaysa sa giset nato, mas mag-warning ug magtunog ang alarm. White line. Ang white line function kay nagbutang og puti nga linya sa ibabaw mismo sa seabed trace sa display. Nag-highlight sa seabed aron maklaro ang lahi sa uban nga echo. Nagtabang nga dili malibog sa isda or kini mao ang white line function kung i-on nato magpakita kini og puti nga linya sa ibabaw sa seabed trace. That's all and thank you for watching.